Kablawan na kayo, ay ito nakapsat, iti naimbag nga aldaw sa dinaman itian nyo, kat mapadasan nyo kumay iti bangar iti panakaisalakan, kapo iti parabor ni Apo Jesus. May sama na nagundaway, ay ito nakapsat, iti makiadda kada kayo, iti panang ngadal tayo, iti eskwela sa batina tayo. Nga daytoy kat ibugasan tayo manan, dagiti sasaw ni Apo Diyos, tablet iti kasta, makaited, talged, iti pamati tayo, ken inanama, iti panangsango tayo, iti masangwanan. Anapnuan, iti inanama, nang nangruna, iti may kadwa, apan nagparang na pa Jesus. Pastor Liber, na imbagnal daw mo, ket niya po Diyos, iti mangbendisyon ken ka, kabayatan, iti panagadalta, kadagiti sasaw niya po Diyos. Pudalaw na yung dakkel nga bendisyon, iti makinadal, kanyayo, Pastor Marvin, ragsak ko ken may isang dayaw kanyak, kas pastor nga makasursuro, kadagiti sasaw ni Apo Diyos, ket mabalinmot nga maibingay, kadagiti agbuybuya, sa dinuman ti ayanda itatakan ito. Iti daytoy nga adal tayo, ay ito nakabsat, ket kitaan tayo, iti Babylonia, ken Armageddon. Kadagiti naglablabas nga ad-adal tayo, kinita tayo no anya iti kay papanan iti Babylonia, ket ditoy it adalam tayo iti panagadal no anya nga talaga iti nagkapona daytoy nga sao, ken no anya ti mapasamak, ken kastamot iti Armageddon. Anya kadi daytoy Armageddon nga ibagbaga iti nasantuan na kasuratan. No sa dino kadi iti pakaramidan na daytoy. Ket daytoy dagiti salsuludsod Pastor Liber nga kayat ta nga sungbatan nga kadua dagiti kabsat nga makipag-adal kadata. Ket sakbay na dayday Pastor, nasayat unay no luktan tayo daytoy iti panagkararag. Iti daytoy siyagmot ti mangidalan ti kararag, sigan tuntungo naglipas ta. Ay ito na kabsat, makipagkararag kayo kada kami. Naindaklan nga Diyos amami anay langitan. Agyaman kami iti gundaway, nga ukradan manen dagiti saso, tapno iti kasta, imutuktukan mi dagiti bukil iti kinapudno. Iparab na kami manapo kadagiti nalangto nga sasom, tapno mataraunan kami, ken mapatalged iti pamati miken ka. Agyaman kami iti panangdengeg mo dagiti nga kararag mi, itinagan na po mga Jesus. Amen. Amen. Pastor Oliver, no dahito nga adal tayo, ket mangted iti maysa nga inanama iti pamati tayo, ken anya kadi iti kitkitaan na daytoy nga namnama sa tunggal maysa kada tayo. Ngam sagbay na dayta, anya kadi iti pakaisadagan na, iti pasit nga may yulo tayo, iti daytoy nga adal. Daytoy ket masarakan iti Apokalipsis 17, versikulo 6. Tawisin da kayo, gagayam kayo kabsat, basahan tayo daytoy, Apokalipsis 17, versikulo 6, kuna na ket nakitak daydi babay an nabartek, iti dara dagiti sa santo, ken iti dara dagiti saksi ni Jesus. Ket idi anakitak nagsiddaawak iti dakkel pannakasdaaw. No, kikitaan ta daytoy, Pastor, ket kunana ijay, ket nakitak daydi babae anabartek, iti dara dagiti sa santo. Ken ti dara dagiti saksi ni Jehova. Ipagpakita na ditoy nga rod nga adaan iti nananay nga pannakaidadanas dagitoy. Takunana ditoy ket oray pay dagiti saksi ni Jesus. Naidadanas na dagitoy, naparpariga na dagitoy, ngam siya sino iti nang pariga ditoy. No kikitaan ta tinasantuan na kasuratan, Pastor Liber, adda iti dua nga pakistoryan iti syudad. Umuna, iso iti syudad iti Jerusalem. Ken iti may kadua, iso iti syudad iti Babylonia. Ngam kasano nga iladawan iti Dios iti syudad iti
Jerusalem. Nga isu iti pakaypasdikan na iti nakaitulagan dagiti tattao iti Dios. Anya ti kunana iti Salmo 102 verse 21. Anya ti kunana? Salmo 102 verse 21. Kunana ditoy, tapno dagiti tattao maibunan nagda ijay syon, tinagan ni Jehova ken iti pakaidayawan ijay ken iti kaidayawan na ijay Jerusalem. So daytoy iti umuna nga syudad iti pinili ni Apo Dios nga tattao na dagiti Israel, pastor. Kudno kunana ditoy isu iti pannakaibunannag iti syon. Anya nga dito jay pannakaibunannag iti syon. Isu iti pakaidayawan itinagan ni Jehova. Apo Diyos. Ket babae daytoy nga pakaidayawan itinagan na ijay Jerusalem ipasdek na daytoy iti lugar nga isu iti talged dagiti tattao iti panawon iti daan nga tulag. Tano makikita da iti Jerusalem, pastor, ket natalged iti nanama da ken Jehova. Tano apaman nga makikita da daytoy ipagarup da nga iti presensya iti Dios ket saan nga mapukaw kwada-kwada. Oh, pastor. Ket daytoy madlaeng isimbuluan na nga daytoy Jerusalem. Hanan nga di na pisikalan ng Jerusalem, no dikit di dayjay Jerusalem makitkitaan tayo nga langitan nga ipasdekto ni Apo Dios ngagpay kada tayo. Ket daytoy pag naedan dagiti maisalakan. Nga itirabaw iti daga nalabit nakapadas da dagiti panagparparigat kadakwada na idadanas da ngem insagana daytoy ni Apo Hesus nga pagyanan dagiti maisalakan. Ay ito nagahiyam kan kakabsat, anyan nga nagsayat daytoy nga kapadasan. Nga dagiti duwa nga syudad, iti Jerusalem ken Babylon, ngem daytoy Babylonia, ket isimbuluan na daytoy iti saan nga umiso nga syudad. Ngem iti Jerusalem, insagana daytoy iti Dios nga agpaay iti ili na, tapno iti kasta mananam tayo iti panangisalakan iti Dios kada tayo. Pastor Liber, kasano tayo nga iladawan kadi iti Babylonia? Anya kadi iti kitkitaan ken sarsaritaan na no may papan iti Babylonia. Ket ditoy kasungani na dayjay natalged nga syudad ni Apo Dios nga at napnuan iti inanama ken kapya. Datoy met iti syudad iti Babylonia nga hanlaeng nga kaistoryaan iti impasdek ni Nabucodonosor no diket di daytoy Babylonia nga simboluanan na iti kinakillo. Dito Apokalipsis 14 versikulo 8. Ket ti sabaling anghel a may kadua asimaruno a kinunana narba iti dakkel a Babylonia. Isu nga nang painom kadagiti isu amin a pagpagarian iti arak ti pungtot gapo iti panakikamalala. Itiladawan na daytoy, Pastor Liber, anya ti kunana narba. Wan. Kaya nasawin narpuog. Wan. Iti gamin, nung ikitaan ta daytoy, Pastor Liber, iti Babylonia, ket naggaputi sa nga Babel. Nga iti pakaadawan na dayta, iti aramidan da iti turo iti Babel, babaan ni Nimrod. Ang idin, no, malagipiwa ito nga kapsat, nga ijay nga banag ket napan ginulo ni Apo Diyos dagiti pagsasauda. At dati may isa nga pagsasauda iti ngem nagulo. Naited iti panag nga lilaw kadakwada. Iti English pa sa lugar, kung nagat confusion. Nalilaw. Kaya nang orgasawen, iti saong Babel, ket panaka alilaw. Pudno la unay, nga itinasantuan ang kasuratan, nga daytoy Babylonia,
pinainom na ti arak dagiti pagpagarian iti pungto na babaen iti panakamalala na. Kaya nangor nga sawen nabarteg da iti panakaalilaw. Ket babaen ti barteg da ti panakaalilaw sandan nga mapaggidjat iti naimbag ken dakes. O, Pastor. Sandan mo mo iti umiso nga sursuro ken ulbod. Tapay, nabarteg da iti han nga umiso nga sursuro. Daytoy iti iladawan na iti Babylonia. Isu nga, ay din nga kabsat, naglawag iti nasantuan na kasuratan. Nga iti panakalilaw na ited ijay Babylonia. Ngam ko na naman pasoliwer, Narba. Buwan, Pastor. Narba. Narpog nga rod, daytoy, kamodyanan na nga rod, Pastor Oliver, ibagbaga natin leksyon tayo, nga iti Babylonia, Marba. Uray pa iti pundasyon na, nga ulbod, Marba. Parmagan daytoy iti kinapudno. Isungarod, manipod iti kunayong panaka patakder na iti daan nga Babel, nga ijay ket nagkaykaysada nga timmalukod kini Apo Dios. Handa kayat nga sumurot iti panangidalan na wenno plano na isu nga agturong da iti panaka dadael ket dayjay amin nga addang na daytan ket isu iti mangpainom iti kinaulbod kinakillo ken kinadakes nga iti agbalin nga resulta na iti panagbiag iti maysa nga tao dinan nga ure mampay naiparangken kuanan iti lawag wenno kinapudno ket mas kaykayat na ijay numampay narbagaro den masapul nga rumwar kuman aya ito nga adal tayo ket nagdakas wenno nakadadanag launay iti daytoy nga adal. Daytoy nga rod Babylonia, Pastor, ket isuro na iti saan nga umiso a doktrina ket saan lang nga dayjay uray pay dagiti aramid na ket dakes. Iti Babylonia daytoy iti umok iti tallo nga animal. Jay dragon, dayjay animal nga naggapo iti tao, ken iti animal nga naggapo iti daga. Daytoy iti umugda. Ngem iti kamodyanan nga tiyempo marba daytoy. Kaya nang nga sawen saan nga nasarakan iti banlegi kadakwada. Ito nga gagayem ken kakabsat iti banlegi laeng apakasarakan tayo ket addakin ni Apo Jesus. Saan nga natalged iti Babylonia? Nga isu itaen ti dudwa ayan iti sursuro nga saan nga nasayaat ken aramid nga saan ang nasayaat. Isu nga agaskaw tayo nga pumanaw itayan iti Babylonia ket kalikagom tayo iti mapankin na po Isus tamnagnad tayo ijay Jerusalem. Pastor, anyamot nga iti Armageddon. Gamin itadadalan tayo Babylonia, nakita ta ti Babylonia daytoy ket ayan iti lugar iti pannakarba ken ayan iti pannakaawat iti saan nga nasayat nga sursuro. Pastor. Adda ti alilaw. Itatan anyamat nga iti Armageddon. Daytoy ket compound wenno hanlang may nga sao What? no di nagkadwa nga dadyo umuna ti prefix na ket har wenno ar nga kaya nasawan ket bantay ket dadyo maysa ket migedo wenno migedon nga dayta nga sao ket no paglaukem bantay iti migedo nga ijay saklawon iti Israel dita nga lugar iti pagpupunipunan tamay sa nga nalawa no gapo iti dayaman wenno amyanan wenno abagatan dagiti nasnasyon ket ijay da nga aggugubat Right. dayta iti battlefield ket no dati battlefield ijay
nga lugar ket adamot nga rod iti gubat nga mapaspasamak ita pastor. Daytoy no adalan daytoy pastor kas ko lang itatay daytoy kay papananlangan daytoy nagan na. Kaya daytoy nga nagan na ijay lugar idi nga Armageddon. Isu daytoy iti lugar nga paggugubatan daytoy. Uwan pastor. Lugar nga yan iti pakay boraisan iti dara pakatayan dagiti tattao tapno iti kasta malpas lang kuma iti gubat winugera ngam ditoy Pastor Liber awan tayon ijay nga lugar Dadyo nga tiyempo. adda tayon ditoy nainlubungan a panawan ket itatan daytoy nga Armageddon Pastor Liber ket daytoy iti panag gubat iti puwersa ni Kristo kini Satanas. Daytoy tinalada nga lugar nga paggugubatan. Kadhan nga saan nga mapantay ijay wenno siya sino man ti mapan nga mapan makigubat ijay. Nudikid di iti paggugubatan tatta pasulbo ka dito ayan iti panunot tayo. Uwan pastor. Nga ditoy panunot tayo apaman nga makaraing tayon iti agsapa. Ada dagiti simple nga panagpili. No kayat mo ti bumangon wenno saan kay mo tultuling maturog. No kaya mo ti agkape wenno agminom ti gatas, no kaya mo ti agbado iti nyaman. Simple nga choices. Ngem addamot dagiti dapat nasken nga adda iti natibker nga aramiden tayo nga desisyon ti panagpili iti panunot tayo ti panangsurot panagaramid iti pagayatan ni Apo Dios wenno dadya awis iti makunkuna nga panakabartek panakapukaw iti aramid ken panunot iti naimbag. No ngarodon nga kitaan ta daytoy pastor ket daytoy ket nainlubungan nga panakidangadang iti naimbag ken Ti dakas. dakas. No, sublianan tayo iti kapadasan ni Elias iti daan nga tulag. Iti pakistoryahan na ijay umunang ar-ari 18. Nga ditoy adda iti gubat. Gubat iti Diyos nga si bibiyag kinnibaal ijay bantay iti Carmelo. Dito man, basahan taman iti paset na iti umunang ar-ari 21 ken 22. Anya iti wala na. Muna nga ari 18, 18 bersikulo 21 ken 22. 21 ken 22 kunana ditoy ket ni Elias immasideg iti amin nga umili ket kinunana agpapan kaano iti panagalaalayo iti dua a panunot no ni Jehova isu ti Dios sumurot kayo kenkwana ngem no ni Baal sumurot kayo nga rod kenkwana ket ti umili saan asimong bat kenkwana iti uray maysa nga sao. Ituloy mo, Pastor, versikulo 22. Ti 22, idi akasta kinuna ni Elias iti umili, siyak laeng itinatda amay maysa amamadto ni Jehova. Ngam dagiti mamadles ni Baal upat agasot ket 50 da alalaki. No, surutom dayjay may nga balikas ditoy. Pastor, kunana, no ni Yehova isu ti Dios sumurot kayo kenkwana. No ni Baal, Ngam no ni Baal sumurot kayo kenkwana nga rod. Ket ti umilisan nga simumbat kenkwana iti uray may nga sao. Daytoy nga panakidangadang ijay bantay Carmelo, Pastor ket adda dayjay pagpilyanda. No sumurot da iti Dios, wenno sumurot da kini Baal. Ket daytoy iti kamodyanan nga tiyempo iti panakidangadang panakagubat iti Armageddon. Adan tumulang iti duwa nga pagpilian Pastor Liber. No sumurot tayo kini Apo Dios, wenno sumurot tayo iti saan apudno nga Kristo. Ket daytoy nga pagbalagan na isu dayjay ni Baal kadi wenno Dios nga
si bibiyag. Ayata nagahiyam kan kakabsat, iti kamodyanan nga tiyempo. Sa dino iti ayan tayo a lugar. Ayan kadi iti Diyos nga si bibiyag. Wenno ayan iti saan apudno a Diyos. Ket daytoy nga banag iti panagkidangadang, iti gubat, iti Armageddon. Ket isu iti panangpili tayo, no siya sino iti pagserbian tayo. Iti Diyos kadi, wenno iti kabusor. Ayan tayo itong nga banda dayta. Pastor River, sa dino kadi iti pakaramidan na, iti Armageddon, iti kamodyanan nga tiyempo. Ket daytoy nga gubat iti Armageddon, ti maudi nga tiyempo, ket kas iti istorya, pakaistoryaan ni Elias, may sana. Compared iti umariwagwag, 450 Right. nga mamadto iti mali wenno ti Baal. Ket iti kinapudno nga rod, pastor, sakbay nga dayay sungbat, ti kinapudno hang makita iti bilang no ado Right. wenno So, baset. Nya nga rod iti batayan iti kinapudno itata. Dayjay ket iti sumursurot iti sibibiyag nga Dios. So daytoy nga gubat iti Armageddon, ket awan iti paglisyan tayo. It's either pilyen tayo iti sumurot kini Jehova nga iso iti kinapudno, numampay may maysa tayo nga agtakder iti pamilya tayo, may maysa tayo kadagiti classmate tayo, may maysa tayo kadagiti oray pa iti buong nga barangay tayo, kuna tayo. Ket may maysa tayo nga agyan iti kinapudno. Ket hantayo ko mga madanagan kas kini Elias nagtakder iti kinapudno. Ket day kamaudyanan na naipakita nga dayjay pinili na ket isu iti pudno ket inawat ni Jehova dayjay daton na. So nga oray mamin-ano tayo nga agidaton no mali dayjay wagas tayo wenno ti aldaw nga panaggimong tayo. Awan ti serserbina, pastor. So ano, kitaan tang orudon daytoy, pastor, akas ko tay nga han nga makita itayan ti pudno dayjay kinado ti sumursurot. Wan, pastor. No digid di ijay ayan iti pagtaktakderan a pudno. Pudno. Ken may sapay nga ibabdatay, pastor, duwalaan iti pagpilian. Either adda ka iti lugar iti Dios, wenno adda ka iti lugar iti kabusor. Awan iti makungkuna nga middle ground. Awan. Angge din. Awan ti balingagyan iti nga duwalaan iti pagpilian. Adda ka iti Dios, wenno adda ka iti kabusor. Isu nga Once nga timalikod ka kini Apo Dios, sino't sinango mo? one. Sumango ka jay kabusor. Pastor, tuloyo. Isu nga kunana di dayan ket iti nga rod Armageddon ket isu iti panangiladawan iti kamoodyanan a panagdaydayaw no agdayaw tayo iti Dios a sibibiyag wenno iti animal. Ayten nga gagayem ken kakabsat anyan nga nagmayat daytoy adal tayo. Nga iti pannakidagadang tayo ket saan nga maala iti kinaado, iti sumursurot, no di no anya iti pudno a sursuruten. Tay iti panakidangadang tayo daytoy, iti ayan iti pagbabakaan, kit iti ayan iti panunot ken iti puso, iti tunggal mamati kin ni Apo Dios. No sa dino iti ayan tayo, adda tayo iti kabusor, wenno adda tayo iti ayan iti Dios. Pudno. Ket iti daytoy ay ito na kabsat adda iti ited ni Apo Dios nga balegi. Dayta nga balegi pumanaw tayo itayan iti Babilonia. Iti saan nga pudno a panagdaydayaw tadayta ket marba. Iti saan nga natalged a pundasyon tadayta marpuog.
Sa dinong harot ti pagtalgan tayo. Laglagipon tayo nga itarmagidon kada ito'y panakidangadang itan ti panunot. Ngem itinaldaw-aldaw nga panakidangadang tayo ket iso iti panagpili tayo nga adda tayo iti sikigan ken poder iti sibibiyag a Dios. Ayaton nga gagayem ken kakabsat daytoy iti dangadang iti masangwanan ket agsagana tayo. Ngem laglagipon tayo nga iti ballegi ited na ni Apo Dios kada tayo. Ken may sapay saan tayo nga liplipatan nga iti kitkitaan tayo makibaka tayo iti panakidangadang nga nasayat iti pamati tadda iti ballegi kada tayo. Pastor Liber, daytoy iti buklen na iti adal tayo daytoy kitagyaman tayo iti kadamanan. Thank you very Kastamat much, kada kayo ayaten nga kakabsat ken gayem. Iti kankanayon kapan naki addayo kada kami babaen iti panagadal tayo iti eskwela sa Batina. Kripkan tayo daytoy iti kararag nga idala ni Pastor Oliver. Kararag tayo, madaydayaw a Dios nga dakat sa dilangit. Nga sika iti Dios nga pinagserbyan ni Shadrach, ni Meshach, ken Abednego. Nga idin na ipasango da iti hanga umiso nga di Diyosen. Uray pay kasukat iti biyagda, timmakderda iti pamati, na igarangugong daman iti urno, at daka iti sibay da awan pulos iti nakadangran kadakwada. Ket o Dios, umay iti bara, iti gubat, iti Babilonia, iti Armageddon, iti puso kan panunot mi. Ket pilyen mi, ipamaysami iti desisyon, kas maisentro, iti sasaom ken iti lawag mo. Ket bendisyonan na kami o Dios, bendisyonan ti sasaom, kas tamat dagiti agdengdengeg, kadagiti balbalayda, agbuybuya, kadagiti balbalayda. Dahil iti pakpakasim mi nga dawaten, tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Ayato nagahiyam ken kakabsat. Agyaman kami iti kaddayo iti panang sigsiggayo daytoy nga programa ket ibati mi iti pamintisyon na po Dios kada kayo, Dios tagngina amin kada kayo. Naimbag nga aldawyo amin.